Avek bann resan devlopman politik, finn ena enn ranvwa de la reynion 5-5 MSM MMM pou analiz lasitiasion ek sa bann resan devlopman politik la. MMM pe fer li dan so biro politik toutaler avek Paul Bérenger. Nou, nou fer analiz la isi, la mintnan, isi, o nivo di MSM. E demin nou pe zwenn, le Remake pe rezwenn pou fer so lanaliz ansam, demin a 3 er zedi. Lerla nou pou get enn pe ki bann deklarasion nou pou fer. Me ki ou apel resan evennman, hein? Be tou seki nou pe lir la. Setadir, non, me nou pe lir dan lagazet, nou pe ekoute, ou pe pran an konsiderasion bann rimer, bann seki pe dir. Non, tou seki nou lir dan lagazet, dan radio, tou sa resaman. Ou apel sa enn evennman? Non, mo dir bann resan devlopman politik. Ou apel sa donk enn devlopman? Wi, wi, se bann resan devlopman politik ki nou pe lir lor lesikie politik. Ti previ azordi, me avek sa bann resan devlopman la, savedir finn ena bann analiz de part et d'autre. Ok. Eski finn ena kik zafer ki plis motiv zot ki lot pou repous li pou demin? Demin, nou va dir.